Ini siapa ini maju? Gak apa-apa, ayo sini lawan. Ini siapa? Gak apa-apa lawan. Wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, rombongan calon mempelai laki-laki nyak babenya ama satu keluarganya akhirnya nyampe juga. Iya bang. Ampe panjang saya punya pandangan mata jadinya begini bang. Waduh, maksud abang bagaimana? Bang naik patas ke pasar minggu, nemu bungkusan pepaya mateng. Iya, bang. Hati was-was selama menunggu, saya pikir abang sama rombongan kagak jadi datang. Waduh bang. Bang, rasa-rasanya cuaca dingin minum sekuteng, dengar lagunya keroncong tubuh. Rasa-rasanya bang kagak mungkin kalau saya kagak datang, soalnya ini hari yang lagi kita tunggu. Betul bang. Bener kan? Betul. Jadi ibarat kata tanah lega tanemin tomat, banyak pohon si kembang melati. Alhamdulillah bang, saya beserta keluarga datang dengan segala hormat. Mohon abang terima dengan senang hati. Waduh, jadi abang datang kemari pengen buru-buru diterima bang? Pengen bang. Bang, jalan ke pasar terasa lama, ke pasar Tenabang belinya lemari. Udah barang tentu keluarga besar di sini menerima, tapi saya yang belum tahu maksud tujuan abang datang kemari. Waduh, perlu saya jelasin lagi maksud dan tujuan saya datang kemari. Tolong dijelasin. Bang, pepes tenggiri taruhin kelapa, dibungkusin pakai daun jati. Kalau abang nanya saya kemari lantaran apa? Nih nganterin Bang Hendra nikahin si jantung hati. Waduh, Bang Hendra datang kemari mau nikahin si jantung hati. Iya. Ntar dulu, Bang Hendra udah nyengir-nyengir. Saking girangnya. Bang Hendra mohon maaf, kalau saya boleh tanya si jantung hati Bang Hendra yang abang maksud namanya siapa Bang? Wah, calonnya siapa nih Bang Hendra? Wania Rahma Aulia. Bini gua tuh. Buset. Udah deh ngakuin gini. Oh, namanya Neng Fania. Iya bang. Perlu Bang Hendra ketahui di sini yang nama Neng Fania ada 3. Lu banyak amat. Lu banyak amat bang. Tolong Bang Hendra sebutin nama babanya. Iya. Biar emaknya biar kagak ketuker. Biar kagak ketuker nama baba emaknya. Hermansa dan Tita Septiana. Oh, dengar kagak? Bener. Bener itu bang. Kagak salah. Kagak salah itu anak juragan saya Bang Hendra. Jadi Bang Hendra sama nyababnya sama satu rombongan pengen buru-buru masuk. Iya, udah boleh belum ini? Lah dulu. Lah dulu bagaimana? Ikan betutu mati ditusuk, tolong buangin urat-uratnya. Nih yang namanya palang pintu belum ngizinin Bang Hendra masuk, belum penuhin dulu syarat-syarat. Ada syaratnya. Pastinya. Bang pergi ke kantin cari sarapan, abis makan minta diurutin. Tolong abang sebutin syaratnya apaan? Insya Allah Bang Hendra bakal turutin. Bang Hendra, nyababnya sama satu rombongannya tolong dengerin syarat pertama yang keluarga besar pinta di sini. Ayo dah bang. Bang, seorang mualim punya banyak teman menjalani kehidupan menuju surga, harus muslim dan seiman, bisa jadi pemimpin rumah tangga. Waduh, jadi syarat yang pertama kudu muslim dan seiman. Betul bang. Kagak bisa ditawar. Kagak bisa. Perlu saya jelasin ke abang nih, Bang Hendra baru lahirnya kuping kanannya udah diajanin, kuping kirinya udah dikomatin. Alhamdulillah Bang Hendra gedean dikit udah disunatin bang. Alhamdulillah. Jadi ibarat kata main bola di dekat taman, tanahnya bagus, udah dirumputin. Alhamdulillah Bang Hendra muslim dan seiman. Syarat yang abang minta saya udah turutin. Alhamdulillah Pak, syarat pertama udah bisa dipenuhin. Tapi udah. Saya yang namanya syarat budaya saya pinta juga. Ada syarat budayanya. Kepiting menyapit kerang-kerang dijapit jelawang batu, pasang kuping terang-terang rubuhin jauh palang pintu satu persatu. Baik dah bang, bintang di awan-awan saya hitungin beribu satu. Berapa banyak abang punya jagoan? Nih jawarnya Bang Hendra bakal ngadepin lu satu persatu. Bang, Hendra mau tahu jawara sini bang? Iya. Saya panggilnya. Ker, maju. Buset. Lah, kencit amat ini jago. Ini kemarin satu bis nyemplung ke jurang, dia doang yang selamat. Wah hebat, nyemplung semua. Lewat dia doang yang hidup. Iya. Ilmunya hebat kecil-kecil. Nggak ngikut di rumah dia. Pantes, kagak ngapa-ngapa. Ayo, ini siapa ini maju? Gak apa-apa, ayo sini lawan. Ini siapa? Gak apa-apa lawan. Nah, iya aja udah. Gue bingung ngomongan. Udah, gak apa-apa. Ayo, kawin. Es, awas. Tuh, udah baik yang mau nyawer nih bang. Ayo, yang mau nyawer lemparin aja kagak apa-apa. Lah iya tuh, lihat. Oh, lihat. Ini anak siapa? Kagak apa-apa iklan. Kagak apa-apa. Iya, awas. Oh, awas. Nah, begitu. Ya. Wah, lo. Iya. Bang Endang kayaknya udah mau nyiapin nih. Nah, tuh. Awas muter-muter. Iya. Lagi. Gua ngeri dipatil. Bocah lah kayak belatung nangka ini. Buset. Bapaknya kemana sih? Oh ya, udah. Udah. Wah, ya, udah. Dulu. Ah. Ya boleh jadi dia udah kagak ada yang nyawer. Lepantes merongos baik. Iya. Yang dia dingin ada. Nih, saya keluarin. Ada. Nih, ini orangnya. Waduh. Siapa yang kagak kenal sama dia, Bang? Oh, jawara sini. Kemarin Tenabang kebakaran, dia doang yang selamat. Gue cakep namanya orang sakti. Iya nih. Sakti kebakaran, dia doang yang hidup. Iya dia. Hebat lu ilmu lu. Bukan dia yang ngebakar. Usah ditangkep polsek lu. Dah, ngadepin. Tapi ngomong-ngomong, mana lagi jago lu? Nah lu. Gue panggil artis Irfan Hakim, mana Irfan Hakim? Nah lu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jawara sopan nih. Sopan amat tuh. Jawa. Ada yang lewat lagi, Pak. Iya. Yo, salim. Kudu begitu. Ayo masuk Bang. Nah. Lah ayo jangan nyengir aja. Buset, didupak lu teh. Ini tukang tinggal gorong-gorong tadi ya. Buset. Jawara gua ditekan tuh tukang gorong-gorong. Lah itu di jalan ini ya, sama biru ya, air biru. Iya. Biru-biru tadi. Iya sih. Habis gua digerawin, ayo ikut gua. Gitu. Ya gua ngikut. Gua tanya di satu rombongan dari mana mau kemana? Emang orang bego ngikut. Ah, abang dari mana katanya? Dari Meruya. Ini Meruya juga, Bang. Jalur 20. Ah, itu jalur 20. Hah? Jalur 20. Banyak amat. Banyak berarti Meruya. Banyak. Ah, gimana sih? Sampai 20. Ada yang 15 mah ada. Hah? Ada. Ada. 15 gak ada. 15 ada, 20 ada lu. Ada. Ada yang mau nyawer udah nyiapin. Lah iya lu lagi ngomong jalanan lah udah pukul aja langsung. Awas. Iya itu. Resep nih orang sini. Kemarin ke Bangselan mau ngapain? Mau makan. Buset, makan teh. Ay, bener lu tanya lagi ah. Ya Bang, mau makan kan? Iya. Mau makan bawa satu rombongan. Hah? Mau makan satu rombongan. Habis di rumah belum ada yang masak. Wah, mumpung. Satu rombongan gak ada yang masak, bagaimana urusannya? Habis dari beduk subuh pada megang bedak aja. Masalah lu tahu di sini juga kagak ada. Oh, belum mateng. Belum mateng. Lu salah tempat kali. Ya pulang teh, kagak ada nasi. Kagak ada nasi mau ngapa? Mana berdua ada terusannya. Maksudnya apaan? Mau numpang nikah. Ini emang KUA. Iya ya. Mau nikah ya Bang? Iya. Iya. Mau nikah? Nikah. Nikahin siapa? Itu kan tadi udah disebutin. Siapa? Kanten gua lagi puyeng banget. Kagak usah tanya-tanya dulu. Tanya dulu. Kayaknya ngantuk ini. Lagi ngapalin akad soalnya. Iya. Semalam begadang mikirin itu akan nikah. Gua tanya emang juragan lu siapa? Hah? Siapa namanya juragan lu? Belum kenalan. Nah. Emang ketahuan tukang gali gorong-gorong. Abang Hendra. Hah? Bang Hendra. Bang Hendra kemari. Tujuannya mau nikah. Iya. Nikahin bos siapa tadi? Itu sebutin. Fania. Bos Fania. Bang lu kasih tahu sama Bang Hendra. Yang demen sama pohon Fania bukan dia doang. Lah siapa? Namanya ribet banget. Lu nya yang salah ngomong. Lu salah ngomong. Bukan namanya yang ribet. Iya. Lu tuh preman. Yang demen sama pop Fania. Bukan dia doang. Lah siapa? Gua juga demen. Buset. Lemes amat ya. Apa mah? Ya, emang lu siapa? Lah au. Kalau ngomong jangan demen-demen. Gua kan abang lu sini. Lah lu. Buset lah abang adek main. Begitu dong. Awas, ayo. Jangan pakai lama tung-tung alang-alang rumah gedang di pinggir jalan. Biar kata kepala gua buntung nyawa gua melayang. Nih pengantin gua kagak kasih duduk di pelaminan. Pulang satu rombongan. Ah, pulang. Pulang. Lu pikir ini barang pintu siapa yang bayar? Wah, udah nyuruh pulang aja. Bang Hendra yang bayar kan udah. Gua belum dikasih DP. Makanya kalau ketemu bacot, jangan sembarangan. Orang suruh pulang. Lah gua ikut sama dia. Lah lu jadi urusan kagak jadi ribet. Urusan duit ini. Awas. Jadi jangan pulang lo. Jangan pulang, Mbak. Jangan lah gua. Lah bini gua kan bagaimana? Gua kagak jadi masak. Lah lu jadi masak. Curhat lu. Udah lu giles, Mon. Jangan kesendor. Bang, baju hitam, celana hitam, belakangnya pakai koyo. Maksudnya? Berantemnya. lo, awas. Wah, elah, jelepatannya udah kayak kuda. Nah, iya. Jangan meleng lawan gua mah. Iya, awas. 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 Oh kan gua katain juga apa? Juga apa? Omelin tek, omelin. Emang dia tukang gendangin tuh, emang dia. Wah, Kompotin aja. Orang berantem digendangin. Ya gua mau ngomporin aja. Aduh. Apa? Kalau dia lagi berkelahi jangan lu tabuin. Apain? Dan teringat masa lalu kan tabuin. Kayak apaan? Lu ada buntut. Awas. Ayo lagi. Kering. Awas berisik lu ya. Ntar lu kurang gua berantem sama lu nih. Awas. Wah, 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 wah. Mana lu? Wah, mana? Ya, helah pun jagain apa? Nah, ini udah gua jagain masih colongan aja. Jangan meleng. Meleng mulu sih lo. Ya. Nah, Lah, tidak tuh. Lah gua kanan kiri kena. Lah lu bales. Awas. Udah baik yang mau nyawer, tenang aja bang. Iya, kita tahan. Yang mau nyawer lemparin aja kagak apa-apa. Iya, kita tahan dulu yang di atas ya. Jangan turun dulu. Buset deh. Buset. Lu berantem berisik banget. Lu kayak itu kucing lu. Bang Hendra jawarannya kesurupan nih gua kata nih. Saking semangat ini. Iya, Bang Hendra. Masih banyak jawarannya di sini. Tenang aja bang. Wah lu, hah? Apa? Mau lempar? Mau dilempar tuh? Iya. Lah, rusak dah. Padahal lu yang nyamperin ya. Tadi ada duit gocapan di bawah. Lah kagak cepet urusan duit mah jagoan gua hidup banget. Wah, ilah. Awas. Yang apa tangannya tuh gua rimpas urusan duit pada. Iya itu dia. Nah, lu apa? Wah, ada tuh. Awas. Mau. Hebat tuh jagoan gua. Awas deh, ada nyawer ntar. Awas. Gua jagain mari. Aduh. Awas, jatuhin, awas. Awas. Oh, ya dah. Ya, habis lu pun orang kebagian lu. Ya elah, noh lagi dong belakang noh. Tuh. Ya, orang kebagian pisan lu. Dulu, kucing lewat. Cara gua mah lu jangan diem. Buset, goblok. Buset, bagus kagak diambil. Iya, ngeri. Awas, ini main golok bang. Salah satu senjata yang ada di Betawi bang. Matiin gua ikhlas. Lu maunya apaan? Hah? Lu minta apanya lu? Pahanya dah. Paha. Buset. Lu minta apa? Tangannya. Kamu minta apa? Lu udah kayak bagi daging kurban. Apa gue lu? Jangan. Apa lu? Buset. Lu mutilasi, Bante. BPJS lu aktif kan? Bukan. Lu mutilasi. Gua kayak sapi korban di kanan bedek sini. Tuh kan gua kata juga. Tuh. Iya, Gila, tuh golok. Golok karatan lagi. Jangan ada yang berani ngambil dah. Tuh. Tuh kalah. Oh, liatin. Tuh. Golok tajam kagak kena tetanus ini lah. Iya, lu. Ayo jangan lama-lama. Masih ada. Masih ada jago yang lain. Ayo siap. Awas. Tarik. Ya, buset. Lu jangan ngambil lo, entar lu keblacok urusannya. Lu berantem aja duit urusan gua. Ayo, ayo, awas. Ya, tarik. Main. Awas, ha? Main. Awas. Oh. Ya ilah tek, lu bisa banget lu nyomot. Buset, cepet amat lah. Lah si Bewok enak banget tuh. Bewok berantem kagak mungutin duit doang lah dia. Kenapa? Emang gua di sini begitu. Buset. Gua tanya nih tetep mau masuk apa mau pulang? Mau masuk bang. Oh, abang ngantuk amat bang. Begadang dia, malam jikiran. Iya. Sanya bang, Bang Hendra, awas. Woi. Ya. Oh. Jangan. Bang, jangan, bang. Buset, pantek. Jangan, tek, jangan. Udah. Nih. Buset disunat. Bininya nonton, buset marah gitu nih. Aduh, bininya lagi bunting gede, tek, jangan, tek. Mana, ada lagi apa kagak? Jangan. Ada. Banyak. Oh, lu mau ngadepin? Lu mau ngadepin? Nih dia orangnya. Ayo gua. Oh, ini gua lawannya. Ini. Iya. Udah. Ayo. Gua nggak ngelawan Doraemon. Bagaimana, Bang? Ajar. Ajar. Doraemon. Aduh. Langsung aja. Ajar aja. Awas. Nah. Tarik. Ah, lu. Ayo lah. Ayo sekalian, ada lagi kagak? Wah, elah. Udah, lu. Ah, lu. Awas. Oh, tuh. Yuk. Ah, lu. Ya. Gua kata juga apa? Ya, ilah ilah jawara. Ya, ilah ilah. Buset rambutnya. Jawara gua palanya longsor. Ayo. Aduh. Tadi gua disuruh digambarin. Bagaimana, Bang? Ini jawara abang udah pada kalah semua ini. Waduh. Ini rombongan udah boleh masuk apa belum, Bang? Tunggu dulu, Bang. Tunggu bagaimana? Masih ada syarat terakhir. Buruan, Bang. Tolong tarikin lagu Sike. Lagu Sike, ayo dah. Ya lil ya lil ya lil. Assalamualaikum ya Abal Kiram. جينا جميعا للغربة ولمة عبد النكاح بخبلوا للسرور رحمكم الله. يا ليل يا ليل يا ليل. Bagaimana, Bang? Semua syarat udah saya turutin. Ini rombongan udah boleh masuk apa belum, Bang? Ikan betutu dibelah-belah, dibikin pepesan kudu ditusuk. Palang pintu udah ngaku kalah. Bang Hendra sama rombongan saya persilakan untuk masuk. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi Waalaikumsalam wabarakatuh. warahmatullahi wabarakatuh.